aya yettu-t, yerra-tt kan i sstut. Di lkunt nnfeɛ-is bukki lɛebd d apilut. Aya d la faute-ik akk ay a Pokémon. Azul fell-awen. Acḥal akka ken-ttṛaǧuɣ armi d ass-agi, azul fell-awen. D kenwi d lgrup-nni, Couscous pour tous. C'est un plaisir. Ttenziɛeɣ-awen di YouTube et tout. A gma-tneɣ Ɛmer, présente-d iman-ik. Bah, Ɛmer pour tous, Ɛmer pour tous. Pour tous, on va dire ça. Ɛmer pour tous. Ben, Farid pour tous, hein, comme d'habitude, ɛeslama-inek. Ok, Ali pour tous, c'est que promet Couscous pour tous, mais finalement. Ah, pour tous, promet neɣ qaẓan acḥal ayagi. Justement, zik tellam d rebɛa, cbeɛ Rebbi ixuṣṣ yiwen. Ixuṣṣ-aneɣ Karim, ouais, effectivement. Karim pour tous. Karim Kint, voilà, atan tura di Marikan, ɛla kulli ḥal, yextar timura-agi, leǧnas yetqeddmen. Atan di Marikan. Yessuli niveau. Yerbeḥ la loterie neɣ terbeḥ-it-id Marikan? Ah ouais, irbeḥ-d yiwet tmeṭṭut. Igraṭi atiki, tedda-d yiwet Marikanit, tewwi-t, et puis c'est tout. Voilà, nella nettɣenni les Champs de Mars en 2011. C'était une histoire meqqret, exactement. C'était en 2011. Marikanit touriste, tuker-it. Tuker-it, bah, est-ce que tzemrem ad as-tesɛeddim un petit message vite fait, Karim pour tous, parce qu'il est avec nous, hein? Ouais, bah, ça fait plaisir, ouais. Ouais. Acu as-tiniḍ i Karim pour tous keččini? Bon, sinon, aql-i ttɛassaɣ toujours di l'aéroport, ncallah, deg ur ad d-rseɣ kan ḥwaǧeɣ. Yečča-yas sak. Farid pour tous. Bon, sinon, vraiment, on a passé des superbes moments. Et puis, ça fait plaisir. Nɛedda neǧǧa-d des traces lhant, lɣaci akka i d-mmagaren deg ubrid, tu vois. Donc, ɣas ur ken-id-nemlal ara avant, il te parle de celui, neɣ wagi, neɣ wagi, ulac-it. Donc, nessaram-ak afud igerrzen. Et puis, lɣaci heddren-d fell-ak souvent, ɣas ulac-ik dagi. Bon courage. Ayi pour tous. Nekkini, acu ad d-iniɣ, ttsellimeɣ aṭas ɣef Karim, daymi yettwali-yaɣ-d, neqqim en contact akkagi, c'est les moyens-agi n l'internet. Donc, régulièrement nettemsawal. Acu ak-iniɣ, nejjem-ik aṭas, ilaq ad d-tɛejleḍ, ad d-truḥeḍ, ad k-d-nheggi yiwet tqaɛet, yiwen couscous pour tous, yeɛni unique. Atan aqaẓan pour tous yewjed, ilaq ad teẓrem belli tavidyut-agi ɣef wagi d-nhedder, nexdem-itt 2010, 2011. 2011, exactement. Nexdem-itt à peu près, nexdem-itt sur YouTube, ar ass-agi mazal-itt ttṭayaben wigad yettnezzihen. C'est pour ça i ten-id-jemɛeɣ yiwen yiwen, aṭas-agi ur neẓri ara. Ixuṣṣ-aneɣ yiwen atan di Marikan, iba ur ixuṣṣ ara mliḥ. Karim pour tous. Bon, ihi, akka teẓram, ad nruḥ sagi srid, imi la donne, akken qqaren, internationale, elle a changé après l'arrivée n Donald Trump, les États-Unis. Tura ad d-iḥu yiwet temcabaɛ ɣur-s, semman-as Marine Le Pen. Ad nruḥ ad d-nawi les renseignements, amek i sen-teḍra i la communauté-nneɣ yettɛicin da di Marikan. Ihi, attan srid ar Karim. Oui, allô, azul fell-ak. Azul a Karim. Azul fell-awen. Azul fell-ak, amek i tettiliḍ a Mik Mik? Aql-aɣ a Karim pour tous. Karim, c'est un plaisir, ça fait longtemps ur k-neẓri ara. Tanemmirt, nejjem-iken ula d nekkni, acḥal ayagi. Anga i d-tegraḍ ihi depuis 2012, 2013, anga i d-tegraḍ, acu tmurt i k-yeččan? Aql-aɣ ur ara nesbeɛd-d nekkni, nruḥ anida ulac akk tawacult-nneɣ yakk, aql-aɣ côté nord-ouest des États-Unis. Ṣaḥa, ṣaḥa. Karim a gma, d acu i k-yewwin yeɛni ar Marikan? Est-ce que aṭas i tɛiceḍ di Fransa? Kerwaẓi akka i d-dagi aṭas i n-yeḥya akkenni. D aɣrum, d aɣrum a Mik Mik, teẓriḍ amek, nekkni, teẓriḍ amek, ḥcic a ṭṭelba maca. Wwin-aɣ-d uɣrum. Teẓriḍ ayɣer i k-d-ttawiɣ exactement, plus exactement, parce que aṭas n widak i ɣ-d-ittdumundin tizlit-nni nexdem, ay aqaẓan, ay aqaẓan, yekfa leǧwaz, yekfa leǧwaz, ma tecfiḍ, di la chambre quelque part. Bien sûr, l'idée-agi d kečč i tt-id-yefkan, Couscous pour tous, après nkotizi-d nexdem la chanson, ma tecfiḍ. Nsawi-ak déjà bac ad k-d-ndumandi l'autorisation ad tt-id-nɣenni. Ah, bien sûr, nstenna les droits d'auteur dinna, 50-50. Y a pas de problème, a Karim. Donc, nenna-d Karim pour tous, c'est ça? Karim pour tous, Couscous pour tous, le groupe nexdem dinna di Fransa à l'époque, entre amis, Nettemlili nettqeṣṣir akkenni, nenna-as ad s-nsemmi Couscous pour tous. Voilà, aqaẓan pour tous. Ulac win ur d-nɛedda ara, ulac win ur d-nɛedda ara, yečča ara, yewwi ara taɣenǧayt-is dinna. Voilà, tura tizlit-agi asmi tt-nexdem, yeɛni ttqeṣṣir kan akka, yeɛni, wwin-aɣ-d dinna, ṛwaḥ ad teččem imensi, tout, après newweḍ ɣer dinna, nufa aqaẓan. Aqaẓan d ilem. Nniɣ-as ay aqaẓan, ay aqaẓan, yeṭṭef leǧwaz, axaṭer nḥemmel ad nečč lɛali, axaṭer yessewway bien. Ma d-ixdem tamermiṭ, ḍen xaṭi, yettenkar uɣebbar dinna. Nniɣ-ak, ma yella kra vraiment yufeg-ak uqermud di tmurt n Marikan, c'est une tradition dagi, di tedwilt-agi n Yufeg-aɣ uqermud, ad neḥseb ar tlata, yiwen, sin, tlata, ad nsuɣ nekk yid-k, yufeg-aɣ uqermud, bac akka ad d-nekkes ayen akka i ɣ-izedɣen akkagi. On a besoin. Mais qqaren-as dagi, xeddmen-tt dagi di Marikan, qqaren-as zap. Amek txeddmem? Ruḥ kan xdem-it-id la version n Marikan. Zap, ad teqqimeḍ ad tsuɣeḍ zap, ad tekkseḍ ayen yellan deg wul-ik. Aha, suɣ kan zap, ihi. Zap! Zap! Ma tzapit ara, non, mazal Karim, ihi. Ad tt-id-nexdem s teqbaylit i yecbeḥ, s teqbaylit, ha. Yiwen. Yufeg-aɣ uqermud. Voilà, arǧu, ma ad tsuɣeḍ mliḥ. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud! Eh ben, afus, afus i Karim, tanemmirt a Karim pour tous. Ça fait un moment quand même. Yewweḍ-aneɣ-d umessage akken neqqar, il a pas changé. Ah, sincèrement. Il a pas changé. Il souligne niveau. Yetɛeqqil cwiya. Yetɛeqqil cwiya. Assagi cwiya. Bon, la dernière fois, malheureusement, ulac aqaẓan, ipromet-aneɣ aya, aqaẓan pour tous, ur t-id-yewwi ara, eh ben, ki ur d-yewwi aqaẓan pour tous, ay atmaten. Voilà, anṣuf yes-wen, qerrbet-d, qerrbet-d. Qerrbet-d. Ad tḥeqreḍ-iyi lqeddam-agi, tefkiḍ-d. Nekk atan yefka-yi-d. Aya, bon appétit, ihi. Ah ouais, smaḥet ay atmaten, nekkini wwiɣ-t-id yeččur, mbeɛd mi nṣubb ɣer la gare, je suis désolé, axxam yufeg-as uqermud, tafeḍ wid d-iṣubben ččan-t, smaḥet-iyi. Ur tettbeddilem ara. Voilà. Tefhem? Ǧǧan-awen-t. Acu n tezlit i d aɣ-d-tewwim ihi? Normalement tenniḍ-d. Qqaren newwi-d yeččur uqaẓan, neǧǧa-t, tura nuɣal kan. Qqaren yewwa leǧwaz. Nɛawed-as la version tsemma tewwa. Yewwa leǧwaz. Ahan, mačči d aqermud i ɣ-yufgen, yufeg useqqi dagi, waqila tewwim-aneɣ kullec. Ça veut dire acu n tezlit i aɣ-d-tewwim ihi? Ad nuɣal ar zik, nuɣal ar yekfa leǧwaz. Yekfa leǧwaz, aya wihi, ay aqaẓan, yekfa leǧwaz. Yekfa leǧwaz. Ay aqaẓan, ay aqaẓan, yekfa leǧwaz, yekfa leǧwaz, yekfa leǧwaz, yekfa leǧwaz. Ay aqaẓan, ay aqaẓan. Ad s-nefk idrimen ad iruḥ s amarci, ad s-nefk idrimen ad iruḥ s amarci, ad d-yawi ayaziḍ daxel usaci, ad d-yawi ayaziḍ daxel usaci, mi ara d-yuɣal, mi ara d-yuɣal, mi ara d-yuɣal, ah, tneg d imensi, ay aqaẓan, ay aqaẓan. Yekfa leǧwaz, yekfa leǧwaz, yekfa leǧwaz, yekfa leǧwaz. Ay aqaẓan, ay aqaẓan. Ad s-nefk zzayla ad iḥewwes tamurt, ad s-nefk zzayla ad iḥewwes tamurt, ad s-nernu tirbulit ad yesḍa tasekkurt, ad s-nernu tirbulit ad yesḍa tasekkurt. Mi ara d-yuɣal, mi ara d-yuɣal, mi ara d-yuɣal, ah, ad ners aseksut, ay aqaẓan, ay aqaẓan. Yekfa leǧwaz, yekfa leǧwaz, yekfa leǧwaz, yekfa leǧwaz. Ay aqaẓan, ay aqaẓan. i kilu lbaṭaṭa. Ad s-nefk amelyun i kilu lbaṭaṭa. Ad s-ners aqaẓan i seksu tmeddit-a. Ad s-ners aqaẓan i seksu tmeddit-a. Ma d le dessert, ma d le dessert, ma d le dessert. Ah, s nezmir ara, ay aqaẓan, ay aqaẓan. Ikfa leǧwaz, ikfa leǧwaz, ikfa leǧwaz, ikfa leǧwaz. Ay aqaẓan, ay aqaẓan, ay aqaẓan, ay aqaẓan. Ikfa leǧwaz, ikfa leǧwaz, ikfa leǧwaz, ikfa leǧwaz. Ay aqaẓan, ay aqaẓan. Ah, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen. Smaḥ, smaḥ kan, tufa. Yeɛni nelluẓ, yeɛni. Ar tikkelt nniḍen, gma-tneɣ Ɛmer Purtus. Awal aneggaru, vite fait, parce que nekcem di lprogram n Mass Ǧamaldin Ben Cennuf. Awal-ik, ma ulac uɣilif, aneggaru. Ssmana tayeḍ ad d-nuɣal, ma t-id-ufiɣ ara yeččur, d kečč ay rafin, mačči d aqerru. Y a pas de problème. Farid Purtus. Bon, tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍ-agi, ça m'a fait un grand plaisir imi d-usiɣ l'émission-agi-nwen. Je vous encourage énormément. Ayen teḥwaǧem, ama di tikti, ama d ṛṛay, neɣ d ayen, aql-aɣ dagi, awen-d-nefk afud. C'est un plaisir. Remḍan-agi ad ken-neḥwaǧ. Bon courage. Ali Purtus. Aya, kina mik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mi tessemniḍ akk les groupes, Kusuf Purtus. Ah, c'est une très bonne initiative, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah tikkelt nniḍen ad d-nuɣal akked Karim, le leader. Karim Purtus. Voilà. Ba, neǧǧa-ken di hna d lxir. Ar ssmana tayeḍ, mais avant la tradition, di l'émission akken qqaren, ma yella vraiment yufeg yiwen uqermud, ad neḥseb yiwen, sin, tlata, ad nsuɣ mliḥ. Ad d-nekkes ayen i ɣ-iqerḥ. Ḥesra, yufeg wexxam. Ad nsuɣ mliḥ. Ata, attak la caméra deux. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud! Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, teccuḍ tzemmurt, ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt. Zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook yelɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.